satışı yüksek. Orada da papazın evi vardı. Şöminesinde zaten iki tane bir üç parça kasası. Bir de 3 parça bir de yumurta gibi şey çıktı. Aynen. Elmas gibi bir şey. İnceleyeceğiz arkadaşlar. 4 parça bir şey çıktı ama burası çok büyük bir yığma. İnanılmaz büyük bir. Evet dostlar, bugün yine bir güzel yerdeyiz değil mi? Aynen. Şimdi biz burada altta bir kasadan şüphelendik. Burası bir gördüğünüz gibi şömine. Evet. Burası bir Rum yeri, Ermeni. Şimdi bu alt tarafta şu kasa duvar var, farkındaysanız. Zaten şöminelerde kasa yapılıyorsa bunun alt tarafına yapılıyor. Makinede tam orta tarafında alt tarafa durmuş, kırdın ya. Şurada bitiyor. Altında bir şey yok ha. Hı? Altında hiçbir şey kayamaya yok hiç. Yok mu? Allah, altında hiç kayamaya yok. Düz kaya çıktı değil mi? Hı. Altı boş. Hı. Altında mal var onun işte. Saklamış adam altına malı. Köpür taş belli. Şu ne? O da oturtturma şey gibi. Aynen. Ne? O nasıl bir kayaya benziyor? Hı? Tam manyak, baksana işte manyak şöyle dağacağız şimdi. Hı. Şu büyük kayaya bassana şöyle top gibi. Şuna mı? O şu karşıyı. Buna vursana, bir nasıl bir kaya? Aha. Toz onun altı. Aynen. Bu ne lan? Güp parçası işte. O küp parçasına bak ne kadar büyük. Bak. O köpür oturtturma. Evet. Bunu söksene. Yavaş yavaş indir. Al baksana. Hı. O değişik bak. Aynen. Çamurlu evet. bu. Çamurdan yapma. Bir çeşit köpür. Düz mü o? Şeklini bir çıkarsana. Yuvarlak çekikle. gibi. Yuvarlak işte, altında mal var işte. Yuvarlak değil mi kesme? Açsana yanlarını şekilli olarak. Bir dakika dur, açacağım. Düz o kesme. Bir de bu değişik bir taş ya. Burada öyle taş yok. Yok. Dur bir burayı bir temizleyelim hele. Kur'an'ımı da alalım. Dur bekle. Merhaba arkadaşlar. Define İşaretler Atölyesi kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün burada bir güzel bir çekim oldu. Şurada papazın evi vardı. Evet. Şöminesi görüyorsunuz. Burada da
Burası biraz daha küçük bir yığma, değil mi? Evet. Gördüğünüz gibi. Diğerinden Burada küçük bir yığma. Burada bir papazın yani rahip olabilir, yakını olabilir. Statüsü buranın da yüksek. Şu asma gibi yer. Bu asma da zaten zamanında Rumlardan kalma bu asmamız. Çok eski var. Zaten giriş de buradan. Burada bir tane bir odamız var arkadaşlar. Şimdi gelelim bir de bu taraftakini gösterelim. Esas da papaz da burada yatıyor, bak gelin. Papaz da burada yatıyor. Kuman burada. Burada papazın mezarı. Görüyorsunuz. Hep güp parçaları. Şu şekil görüyorsunuz. Duvarları. Çok büyük bir yığma arkadaşlar burası. Bak buradan da girişi var arkadaşlar. Tam bu asmanın olduğu yerden. Çok büyük yığma görüyorsunuz. İnanılmaz bir büyük yığma. O fark etmez o. Gerçekten de çok büyük bir yığma. İnanılmaz bir büyüklükte. Burada papazın mezarı var değil mi şu anda? Burası biraz büyük. Yani bura öbüründen biraz da büyük. Çünkü duyumlarda hep vardı. Çözemiyorlarmış. Burası tarla dış diye. Bugün de bir arkadaş bizi buraya davet etti. Bunu çözdük. Burası papazın mezarı. Çok büyük bir yer. Arka taraftaki de rahip olabilir. Küçük Olabilir, bir evet. statüsü yüksek. Orada da papazın evi vardı. Şöminesinde zaten iki tane bir üç parça, Kasası. bir de 3 parça, bir de yumurta gibi şey Aynen. çıktı. Elmas gibi bir şey. İnceleyeceğiz arkadaşlar. 4 parça bir şey çıktı ama burası çok büyük bir yığma. İnanılmaz büyük bir yığma mezar arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok büyük ama burası ya. İnanılmaz ya. Çok güzel bir işçi. Özenle yapıldığı belli zaten. Özenli bir işçilik var. Bunu her insan da çözemez bu yığma şeyleri. Bunu dersiniz ki burada taşlar toplanmış, tarladan atılmış diye. Aynen. Çok büyük görüyorsunuz. Üstüne şöyle bir çıkayım. Bak şu şekil. Yığmayı görüyor musunuz üstünde? İnanılmaz bir işçilik arkadaşlar. Tutuklarına bakın. Küp, bakıyorsunuz küp parçaları üstünde komple. Görüyorsunuz. İnanılmaz bir yer arkadaşlar. Çok büyük bir yığma mezar bu. Belki bu zamana kadar benim karşıma çıkan en büyük yığma mezarlardan biri diyebilirim bunun için. Evet. Çok büyük. Şu karşı taraftaki küçük olan ama bu papazın kendi mezarı. Tespitlerim öyle. Çünkü cihazların verdiği sinyal. Ama burada 2 tane oda var. Evet. Bir tanesi hemen kenar başlangıcında, bir tanesi de ortada arkadaşlar. Geçişli. Geçişli 2 tane oda var. Koridor halinde giriliyor. Aynı neyi fark ettiniz mi? 2 tane asma. Bunun önünde de dikilmiş. Onun Bu da önünde Rum'da var. da kalma aynı. Buradan girişi var arkadaşlar. O da şekil olarak içeri gidiyor. Karşı taraftakinin önünde de asma var. Burada da var. Arkadaşlar bu tespitleri sizin için yaptık. Paylaştık bu bilgileri. Kanalımıza abone olup bize destek olmanızı istiyorum. Beğenileri bekliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.